Sure, go fi play, 'cause mi nuh get my own yet, yuh know. Yuh done tek out fi yuh and tek out mine now. If yuh want di noogle, yuh can tek it back out a di pot, yuh know. Which noogle? Weh yuh gi mi yesterday, yuh know. No, but yuh seh mi and yuh run di pot, so that. Mi nah, see mi and yuh run pot. Murray, share up my own fi mi. Share up my own, Murray. Murray, watch it, yuh know, man. Mi want three flour. The spoon yuh put inna yuh mouth. Don't make share my spoon. Yuh man, share up my own, bredda. No, never, mi never. Yo, shut, share up my own, dog. Spoon, more spoon. More spoon. Sure, share up my thing now, man. Food pon di spoon, yes, so pussy. Shut, and that one. Shut, and that spoon deh we want. Yo, we don't, shut, put di next spoon inna di pot. That one deh we want. Yo, watch mi now. Shut, and that spoon deh we want. Richie, man, yuh can't put dirty sitten inna mi bloodclaat pot. Shut, mi nuh want to, yuh got to use a spoon, yuh know. Use a spoon deh. We want a spoon. Yeah. Yuh know what? Mi kick off this, yuh know, man. Yeah, idiot, yuh can't kick off that. Yuh want dead fi hungry? Eh? Yuh want dead fi hungry, yuh kick off. Yeah, Murray. That a spoon deh mi want inna di pot. That, yeah. Murray, move. Shut. Tek out my own, man. Murray, move. Yeah, man. Shut, tek out my own, bredda. Murray. Left di man and him bloodclaat pot, man. Shut, tek out my own, man, youth. A nuh joke thing, man. Murray, move. So, Pepper, mi nah get my own. Yo, yo, bredda. Pepper, mi nah get mine. Yo, listen, fish. When man grounds it, grounds. But fish nuh done yah so, man. Him can't use it. Yuh bloodclaat. Hold on, yuh a go come give mi my own, so, dog. Sure, go fi plate and spoon can come. And that mi a seh, when man a sweat and now front di pot, man a watch di pot. Yuh bloodclaat pot, John Crow. Just leave mi alone and gwaan bout yuh business. Dog, a watch di pot. When fi watch yuh? A watch yuh batty hole. When fi watch? Yuh a gi mi sitten fi watch? Yuh get gunshot fi that, eh? Suck yuh mama. Yuh get gunshot fi that. Suck yuh mama again, batty boy. But it nuh easy. Oh, it nuh easy. It nuh easy. Move from di pot, yuh see who nuh easy. I know that, come tek mi up. Mi and Murray a go lift up that pot deh as soon as yuh mama pussy. Okay, move. As soon as yuh move, mi and Murray tek yuh up. So gwaan run off yuh mouth. 'Cause yuh know who is mi and Murray, eh? Yeah. Okay. Okay. Because we done, so we a go run a pot already, and yuh a run di pot by yuhself, like, yuh know, before yuh call mi and Murray and seh, "Yo, pot a start cook." Yuh start run it by yuhself. Get up from deh so. Jesus love me. Jesus love you. So, yo, fish, what does somebody do it fi dem money? Gwaan now. Ah, sure. He want when he work. He want when he work good. Fi next month, yeah. I know when he work. Yeah. Give me the book. Yeah. One chat, mi chat. Hey. Di book all set upside down, yuh know. A so it work. He can't manage it. Shut him out. Ah, sure. And the Bible. Hey, man. He can't manage the book. He want to die, die one. Ask him if he want to die. Mi nuh know what yuh want do. One chat, mi chat.